Pernah lihat burung dengan paruh warna-warni yang lucu? Itu namanya burung puffin. Tapi, kenapa banyak orang menyebutnya badut laut? Karena saat musim kawin, paruh puffin berubah menjadi sangat cerah, merah, oranye, dan kuning. Seolah-olah sedang memakai riasan badut. Yang lebih keren lagi, setelah musim kawin selesai, warna paruhnya kembali memudar dan menjadi lebih kusam. Meski terlihat imut, puffin adalah pemburu yang hebat. Mereka bisa menyelam hingga puluhan meter untuk menangkap ikan. Di dalam paruhnya ada duri kecil dan lidah khusus yang membuat puffin mampu membawa banyak ikan sekaligus tanpa ada yang jatuh. Jadi, warna-warni paruh puffin bukan untuk bergaya, melainkan untuk menarik pasangan. Sekarang kamu tahu kenapa burung puffin dijuluki badut laut.